Hello guys, silo nolum léngkanpé kokang gídok dugirsunamko, appíngé kai video song kapolai. Lambé sém anu pomodung, odokké sé atsé dung kekon sé. Sé lambé so dugirsuda. Odokké kekon sé atsé. Bélé kana Mising bokké Mili Durung aro Tinyu Reang. Supak dugirsunam video sém kapolai. Kai. Odokké supak longjam sumye. Lamin suldung odokké sumko sin ajjang aigamma. Video dé dogabo sare gana.